En aicto kisímma maincór babote aijja e video ma hotá hoiyum. Aicto maincóre aijja e video ma kobor goijjum ze aicto kisímma manúic inore Allahu tabaraka wa taalaye koboror mazé koboror azab no goríbo, ítarare koboror azab bilkúl ítarattú maf. Ér bútore ek lombor kisím óilde cóhid, zun niki din Islamolla buli cóhid ói giyé goi, nizor dase mane hollare di félaiye, nizor janore dase Allar rastar mazé cóhid gorí félaiye. Manúic unore Allahu tabaraka wa taalaye koboror mazé dase sual no goríbo. Dui lombor mazé óilde ó manúic un zun niki Islami decor border mazé zaiyére, Islami decore hefazot goríbolla buliyére, zun niki military ókkol asé, Islamic decore hefazot goronor douran mazé cóhid ói giyé de óile Allahu tabaraka wa taalaye ítarare koboror mazé dase azab maf gorí di félaibo. Tin lombor mazé óilde ó manúic un zun niki tuaun biyaramor zoriya dase fot ói giyé goi, waba biyaramor zoriya dase mane fot ói giyé goi, mori giyé goi manúic ókkol. Sair lombor mazé óilde ó manúic un, ze manúic un waba biyaram aiccé thaimor mazé waba biyaramor zoriya no more, kintu oinno arekkán biyaramor wajah zoriya dase mori giyé goi, kintu e thaimor mazé dase manúic íba sobor gorí Allar uore dase mane ki acá gorí suabor dase ki rakíyére manúic íba e thaimor mazé zaga iyanottu dáiyére ar zaga mazé no táke. Fañs lombor mazé óilde sodik manúic, zun niki hámica fura zibonor mazé misá hotá no hoó, hók uore dase nizor dase zibonore, hók hotá uore nizor zibonore dase mane harai giyé manúic unore dase koboror azab zekkán niki asé, Allahu tabaraka wa taalaye maf gorí dibo. Só lombor mazé óilde gura fuain. Gura fuain zun niki nabalok fuain asé, un zodi mara giyé de óile ítarar koboror azab bilkúl maf. Háñt lombor mazé óilde ze manúic un jumar dinot, cukkubar din, yáto cukkubar raite wofat ói giyé goi, manúic unor koboror azabore dase Allahu tabaraka wa taalaye maf gorí dibo. Aicto lombor manúic, onora sóot de óile one goli fariba, añí goli fariyum, fottí uggwá musolman maiya morot goli faribo. Aicto kisímor bútor hon manúic óile, ze manúic fottí din gúm zaibar agottún, fottí din gúm zaibar agottún Tabarakallah Suraye Mulukore dase telawot gore. Fottí din gúm zaibar agottí Suraye Mulukore dase mane telawot gore, manúic íbar koboror azabore dase Allahu tabaraka wa taalaye maf gorí dibo. Te taala acá gorí onora yó dase mane e aicto kisímor bútor golibolla dase mane kucíc goriba. Ar dase video dase onora keén lage hoiba, ar endilla zodi kessú knowledgeable Islamor sombonde endilla dase ki anuk anuk hotá ókkol onorattún faite mone hoó de óile añár channel gán dase subscribe goriba. Ar zeddur faro dase video dase mane share goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.